Digemermat deoc'h evit lodenn ziveza an tuto. Gweledon eus penans skriva an istor, penans filma anean, a bremañ vo koumzet deus tout ar pezh a jomp d'ober ur vez filmet skeudennoù an istor. Bazen 16, frama. Kopien meus tout ar pezh on eus filmet deus vafel goumzer, dava urziater amañ. Strolet meus an ol videoioù e barz un doser war ar bureo. Gortoz a ran e vefe chuet va film pen da ben, a raout diverka an trao deus va fel goumzer. E ken kas. Bremañ eo poent frama ar film. Da la varedeo, dibab ar skeudennoù a blij deomp ar muia, adlakad aneo an urs, a gouspena ar pezh a zo da ouzpena. Me raze war an urziater, met moyen zo ie ober vareun war ar pel goumzer. Bezo ar lo ajou digoust. Ur bern poel ajou digoust ar c'hell ar pel garga war internet. Amañ vo kavet gant eoc'h an eni implijet ganin. Man ur ket anno ez, goulenit tro-dro deoc'h. A bezo tutoioù YouTube ie. Chiwas, ur video 5 minuten neo ket trawalac'h evit deskiñ fram. Ar pal gant an tutoman eo kentor reiñ deoc'h oustilioù, evit chikour. Yo, me zo o vont da implijout videopad. Kemerit o scenario evit frama. Chikour a ra kalz evit kaout chouch deus urz an trao, hag evit choum ep dichonjal an dra bennak. Setu ar pezh a vez gwelet pa vez digoret videopad. An ol boelajou digoust a ya en dro un tammig ar memez mod. Met no deus ket ol ar memez neuz e ma implijit un an al evit enez, kit da velet un tuto ispicial war ar poelad implijet gant eoc'h. E sorvo. Gwelet a rid amañ tair lodenn zisinvel war va skram. Hounez, a zo al lec'h ma vo laket an ol draoù a zo bet filmet, evit ober ur seurt levraouek gant pep tra e barz. Emañ o vont da lakad ar videoioù e barz diouztu. Neuze, mont a ran da glask e barz an doser. Ma deo. Gwelet a ran amañ pep tra. Neuze, eil lodenn ar skram, amañ, a ziskouez ar skeudenn a vez labouret varni. Hag amañ, dindan, ema ar pep pouezusa, linen an amzer. Amañ e vo red lakad tamm ar videoioù en urs, evit sevel ar film. A us e vez gwelet ar skeudenn, a dindan e vez gwelet ar zon. Tu zo deoc'h brasad, pe vi an ad lodennoù ar poelat. Hag ie zoumi pe dezoumi linen an amzer. Ma gemeran penkenta va scenario e o skrivet sekansenn unan. Enora a zo el liorzh, a daoultrum e vel un dra souezus. A kemer a ra e lunedoù irwel evit gwelet a dostor. Ma, neuze. E pelec'h ema ar sekansennement... Ah, amañ. Hag action. Aia, chouj meus, kavout a ren e ye re bel ganti. Gwelet a ran eo bet gread un eil gwech. Dem jonj e vo gwelloc'h. Hag action. Aia, enez a blij din. Tapout a ran anei neue, evit lakad anei e penkenta linen an amzer. Ah, chouj meus, gread an eus ur skeudenn o vez a tostor diouz Enora, evit gwelet mad e drem nec'het. Ya, amañ ema. Neuze, ar pezh a blij fe din eo gwelet anei a bell er penkenta. A pa vez souezet gwelet anei a dostor. Ache ne ket fall. Selon Petaro, super. Ken dec'hel a ran er mod se tamm evit kaout va film a bez.
o tiwalmad ne ya feket dreiz dan terminuten. A Céline Mad deus an ol video you, great ganeor. Kuit da c'hwita en dramenag. Bazen eiz. Traouz ben. Tu zo deoc'h ouzpen a trouchou. Bezez eus lec'hiennoù gant a bepseurt trouchou digous da belgarga. Lakad a ranze din danye. A memez mod evit ar zon erez. Tu zo deoc'h kavout son erez dieu beguirioù, digoust, var a lec'hiennoù a lakan amandeoc'h. Evit ar pez a zel deus an efejou. Da genta, deoc'h da c'houzout, implijou d'ur fonz gwer a zo luziet da walar. Neuze meo ar vechkenta deoc'h ober ur film, ar vezon neo ket un diskoulmad. Met evit a re a zo dedenet memestra, lakad a ran deoc'h un tuto amandindan. E barz ar poelajou franma ez eus aliez efejou simple kenan a c'heller implijout. Diskouez a ran deoc'h un nebedre a c'heller kavout var videopad. Var videopad, evit gwelet an efejou e oret klika amañ, var effet. Kinnig a ra din a bepseurt traoù amañ. Da skouer e barz effet video, amañ, ez eus ur bern traoù. Tu zo din lakad va skeudenn da vez a gwenadu, pe da vez a evel un uvre, evel ur film koz. Degajou a efejou a zo, deoc'h da furchal. Tu zo deoc'h ouzpenat titlo film, hag ur rol annoioù film o peus c'hoant. Ache, e barz accueil, hag ajouter texte. Bazen naou. Istitlou. Evit ma c'hellfe o film bez a komprenet gant a ren a goumzont ket brezhounek, hag evit kemer perz ar genstrivadeg film o chakot, e oret deoc'h lakad istitlou e galek dindan o video. E barz ar poelad implijet ganin, videopad, ez eus pe adra da lakad istitlou. Modal ez eus moyen tremen dre YouTube evit istitla ar video. Lakad a ran deoc'h ul liam evit gouzo diroc'h war an istitla. Bazen dek. Esporzia. Boun, made, presteo peptra. Poeneo, esporziar video. Ur bazen redeo. Talvezout a ra ema ar poelad franma o vont da grouiñ ar video, gant tout ar pez o peus divize da raok. Ema o vont da grouiñ ur video a vo evel ar pez a velit var linen an amzer. Diskouez a ran deoc'h. A eus tout amañ e klikant var exporter, a var fichier video. Digeri a ra ur prenez nevez, a ze e c'hellan lakad titl va film. A re e tivizan e pelec'h e vo renket emurziater. Tu zo din goulenn gantan lakad ze en doser film ou chakot, da skouer. Evit ar peurist, dre vraz eo simplor lezel ar pez ave kinniget da genta gant ar poelat. Memez mod, a fer an esporzia a c'hell bez a luziet da walar. Goulenit chikour gant unan benag a zo enez ma zo izom. Setu, ne choum nemet dagas o film da choumler ar film o chakot. Filmou pik chakot, alostek, gmail, pik.com. Preston bremañ da lugerni war an tapiz ruz. A spi braz meus gwelet ac'hanoc'h, du zeie. Spi meus hor bechikouret gant tout ar pez a meus laret deoc'h. Mal zo war non gwelet an ol film o brav a vo sadet ganeoc'h. Ken a c'henta tro tu.